دوي فضحنا دير بالك. دا قش يا هذا انتبه. دا هيا أبا قانون خود تعالى يا ثابتة. أبا سا كرامته بسلمانة جالي بسلمانة. ساكنه جارك ايك أبا نينو كتوال أبا كو غيبت وكرامته بسلمانة تيدن أبا عز نوعك عذابي نوعك عذابان أبا همت قبيلة هشتما يا قيامتها. نوعك ديتر او دخون تشته پیس سرگیسکا او تشته سرگیسکا عوجی خارناوانه یا خصوصیه تماما. يعني يا خصوصي شوا يعني يا مخصصة لهذا الصنف من البشر. باشه قريب سلمانات دقه خب ديني پیغمبر صلى الله عليه وسلم اش اسمان دا بين عردي قال حديث قضية پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر موضوعي بالذات. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيشت گوه خب دني قريب سلمان حديث ديسا امام ابو داود رواية كتن سنن خدا بيشت من حمى مؤمنا من منافق بعث الله ملكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال. الله جارك الشقاء أولي أف حديثة دو بارچه يعني دو شق. بارچه أولي بحث وان كسات كتن موضوع وان كسانا أوي بسلمانة بارزن وكرامة وشرف خلقت بارزن حتى يا غيري بسلمانة. يعني چنكي ناميسة يعني عام وخاصة ناميسة خلقتنا بسلمانة دا درجة درجة ناميسة بسلمانة تماما بفرق جدائي. يعني الشرف هو الشرف والكرامة هي الكرامة. أوي بجي بسلمانة دا حكمي بسلمانة تماما أدبيشتن أوي كرامة خلقت بارزتن اش مروفت منافق منافق زانك كجن مروفت منافق أوي سبيده تشتا خود اسپید کن بغیبتا بسلمانه و نیوروجی فراوینه بغیبتا بسلمانه و شیوه جی بغیبتا بسلمانه و وقتت نبن جی هر بغیبتا بسلمانه نبیتن. الله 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 الله. أبا منافقا من حمى مؤمنا من منافق مقابل خود تعالى ده چه ده بسلمانه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیشتن رب العالمین ده ملائکتك فريكة اروج قيامته اف ملائكتا دلشذن رو پارزتن روج قیامت داش اگر جهنمی. الله بو چونکه ابا مروفه ابا مروفه حامیه ابا پارستی كرامات بسلمانه وقتی عندك بحث بسلمانه که بيجي تقوى خود تعالى که تو بحث ملحدانه کی تو بحث کافرانه کی تو بحث مادیانه کی تو بحث علمانیانه کی تو بحث لیبرالیانه کی تو بوش بحث وان متغربانا کی تو بوش بحث انجاسانا کی تو بوش بحث ارجاسانا کی تو بوش بحث تارک الصلاتینا کی تو بوش بحث خمارینا کی تو بوش بحث قمارچینا کی تو بوش بحث عملاءنا کی تو بوش بحث مستبدینانا کی إلا بحث وان كي يتنا مزيفت يا هذا اتق الله. من حمى مؤمنا من منافق بعث الله ملكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم. أبا شقة أولي قوي خردان قال بسلمانة سر موضوع إمام. ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال. ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به أو تهمتك دون تسر بسلمانك داوي بسلماني تيبش كينت ساكنه غيبتاوي كدابش كينتن بحث عائلاوي كدابش كينتن دي بلاوة كدراوك الجفوي افتراعك بهتانك هر وقت دنيا تاكل دل هوا تاخذت بري فتراكي أبد كوهن بينن قال بسلمانة قال علماء قال دعاة قال قراء القرآن قال طلبة المدارس الشرعية قال أتقياء قال بسلمانة قال حجة قال خدان كرامته قوي خدني. ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به افتراعك الدل بسلمانة كاتن داوي بسلماني بشكينت دا بشكينت افتراعات سر علماء سر خطباء سر دعاة سر مجاهدين سر مناضلين سر أولياء سر صالحين سر حجيكرة پیغمبری صلى الله عليه وسلم دا سمعتوان بشكينت مجتمعات دا. Uquba wan guhê xwe dana Pêxemberê Hebîb sallallahu aleyhi we sellem, Hebesehullâhu alâ cisrî cehennem hetta yexruce mimma qal, Xwedê Teala dê wan hebs ketin, dê sicn ketin, hêzan li kîrê gelê misilmana, alâ cisrî cehennem, li ser cisrê cehennemê. Dê wan hêlî te ve heta yexruce mîmma qal. Heta heta gunehê to xilas nabin. Pêxember dê to xilas nabin. Heta kengî dê hebs ke ser cisrê cehenemê. Dê hela wî sim kelabê cehenemê be. Se nişîv ken hindav cehenemê. Û dê li wêrê bitin. Û cihekê xusûsiye a siyahî ye wêrê. Mana heta kengî heta yexruce mîmma qal. Heta gunehê to xilas bin. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê ji gunehê wan xilas nabin. Musteheq in an ne? Ve men rema muslimen bi şey bi şey yuridu şeynehu bih yanî hetka wê bibetin û di mujtemeyê de bişkênitin hebesahullahu ala cisri cehennem heta yexruce mimma qal. Baş e gelê bisilmana ev ew kes in yê di xeybeta bisilmana dikin. Ev ew kes in yê Yek yek kerameta bisilmana têk den, yil dîv şerefa bisilmana digerin. Eve nînokê tuan, eve êk. Ew gîskêt ew dixwin. Ah, mana lay eme yanî, yanî eve du. Ya siyê dê hebs ken era cisê cehennem. Mana heta kengê? Yanî sicn muebbed, ne muebbed, heta heta teqûmul qiyame. Heta qiyamet rabit eve wez'ê wan e. Ha, êk. Do eva sê, çar, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin, di hedîseka dî de hadîsê rewayet ket Îmam Ebû Dawûd Sunena xwe de. Goyê xwe bidenê gelî bisilmana, lew tefkîra xwe tê de bikin. Gotina Pêxemberê Hebîbe sallallahu aleyhi ve sellem, ewa Xwedê Teala gotî, Ve ma yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha. Gotina wî wehy e. Zane çi dibêjtin? Goyê xwe bidenê. Men ekele bi reculin muslimin ekleten fe innallahe yut'imuhu misleha min cehennem. Ve men kusiye thewben bi reculin muslimin fe innallahe yeksuhu mislehu min cehennem. Ez dibêjitin Ew ê xeybeta xelkî diketin, an eziyeta xelkî diketin, an îftîraat û bêbextiya dî xelkî divenît, miqabilî madeyekî, miqabilî xarinekî, an miqabilî cilkekî, an miqabilî xaniyekî, an miqabilî qit'eyeka erdî, an miqabilî mensebekî. Guhê xwe nav denê gelê bisilmana. Guhê xwe denê law gel pêxemberê Hebîb sallallahu aleyhi ve sellem. Men ekele wadihe mana yani evê wekû luxetê pêxemberê Hebîb sallallahu aleyhi ve sellem zanin luxetul Quranil Kerîm men ekele bi reculin muslimin ekleten fe innallahe yut'imuhu misleha min cehennem yani ka wan dinyayê de çend standiye Em muqabilê re bi hindê Xwedê Teala dê date ji agirê cehennemê. Ah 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 Baş e gelê bisilmanan yanê mirovê hejarê zeîf yê menkûb ez ê zanit îmana pê hey hinake yewm we hunake hisab we hunake iqab we hunake mehşer we hunake cenne we hunake nar men ekele bi reculin muslimin ekleten Fe innallahe yut'imuhu misleha min cehennem. Miqabilê wê ka çend standiye miqabilê vê yanî çend mekseb bo wê çêbûye miqabilê wê Xwedê Teala li cehennemê de tê. Ve men kusiye thewben bi reculin muslimin cilkek yanî bi xeybeta bisilmana am tedaya bisilmana am zulm û şerefa bisilmana fe innallahe yeksuhu mislehu min cehennem. Rebbil Alemin dê bo deta fesalkirin ji agirê cehennemê eynî cilkekê wesa dê kete ber xwe. Xanî eynî xaniyekê wesa, seyare eynî êka wesa, qita'ul eradî eynen tibqil esl yanî edaleta Xwedê Teala xilas û çê yanî ser hisêba keramet û şerefa bisilmanan e. Baş e gelê bisilmana ev ew kes in evê xeybetê dikin, ev ew kes in yê direwa dikin, ev ew kes in yê li dîv kerameta xelk digerin. Sehkenê ê bona çend uqûbe gelê bisilmana û da biçî vê meqte'ê bona çar êk Nênokêt wan kellabene dê sîngê xwe ser û çavêt xwe şeq şeq ken û xwîn vê dayê te xwarê heta qiyametê eve êk. Mana gelê bisilmana xwarina wan jî xisûsî ye teb'en gîskêt alemê ne. Qirêj û û gêfek û kêm û adav. Mana gelê bisilmana yanî eve eve ê. Ya dîtir.